Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит апиеса Қьалышьбеи ҳаамҭазы актуалра ду шамоу. Аспектакль аҟны иарбоу аҭоурыхтә хҭысқәа раарԥшра даара ишуадаҩу, насгьы аҭакԥхықәра ду шацу, аха уи знапы алакыз зегьы, апиеса аԥызҵаз Анзор Мықәба, арежиссиор Шьалуа Гыцба, аҿартә театр асахьаркыратә напхгаҩы Софа Гәымааԥҳа, актиорцәа ҿарацәа уҳәа убас егьырҭгьы ишрылшаз аҿартә театр ҿыц напсахаҵара. Гәахәарыла исыдыскылоит аспектакль ҳазхәаԥшыз. Агәаанагарагь сымоуп, аԥсуа театр ахаҿԥшра хәыҷы-хәыҷла аԥсахра ишалагаз атәы. Агәра згоит иара иқәышәыргылаз аспектакль иахьынӡалшо ҳажәлар ирбартә еиԥш, ҳажәлар атеатр иаҭалартә еиԥш аҭагылазаашьа. Ақалақьқәа, араионқәа, иахьынӡаздыруа уажәы иаарласны Москва ааԥхьара ишәымоу, уигь даараӡа ус дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳарҭ ҳҭоурых ианубаалоит ҳазхысыз зегьы, иахьагьы, уажәраанӡагьы ишамоу, иҵауло аҵасқәа. Иара аспектакль ааны иумбар залшаӡом ҳарҭ ҳҭоурых зегьы, ҳара аԥсуа милаҭ ирхыргаз агәаҟрақәа рызегьы, абри зегьы аарԥшны, ари зегьы иаҭахуп иҵегьы ԥхьаҟатәи аусқәа. Агәра згоит. Иара аспектакль ҿырԥшыгоуп, ҳажәлар уаҩҵас еилыркаартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳазҭо усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҿартә театр асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Софа Гәымааԥҳа аҳәынҭқарра ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит аспектакль иаиҭаз ахәшьаразы, насгьы атеатр аҟазаратә гәҭакқәа ртәы изеиҭалҳәеит. Ҳаргьы иаҳа ҳхы агәра ааго ҳҟалеит. Нас, аус заауа Аԥсны Ахада иоуп, аминистр лоуп, ҳауаажәлар роуп, ахәыҷқәа роуп, адуцәа роуп, убарҭ иаҳгәаԥхеит ҳәаны иҳарҳәозар, ҳара уи ада уаҳа гәырӷьара ҳамаӡам, иҭабуп ааԥхьара иҳашәҭаз, хәыҷгьы дугьы зегьы ҳгәы иаахәеит, аиашазы. Аспектакль арежиссиор, Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба иҳәоит, аҭоурых хьанҭа аазырԥшуа аспектакльқәа рықәыргылара есқьынгьы ишуадаҩу, аха атеатр актиорцәа рзанааҭ гәыкала иазнеиуеит, убри аҟнытә ррольқәагьы рықәҿиоит ҳәа агәаанагара ааирԥшит. Насгьы Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит атеатр аԥсҭазаарахь иааирԥшуаз ҿлымҳаразы. Арежиссиор иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада лассы-лассы аспектакльқәа дахьырҭаауа дара рзы ишгәадуроу. Абри ҳаԥсуа ҟазара ахәыҷқәа индыркны адуцәа рҟынӡа улаԥш хаа ахьагумырхо. Ҳара лассы-лассы азалқәа рҿы уаабоит. Убри ҳа ҳаигәырӷьоит. Хәыҷык заԥхьаҟа ихәыцуа аӡәыр дыҟазар, убригьы ҿырԥш дуӡӡаны уара уҟынтә иаабоит, сукәыхшоуп, иҭабуп даараӡа. Сара уиаҟара хәыцра сыламзар ҟалап, уамашәа избоит убригьы. Даҽа мчык сылалеит уа. Даҽа хәыцрак шьҭысхуа салагеит. Избанзар, ишышәҳәаз еиԥш, ҳҭоурыхҩцәа роума, ҳашәҟәыҩҩцәа роума, иаҳхаагахьоу арыцҳара дуӡӡақәа ианалацәажәо, уаҳа ҳаԥсуаа ҳамацара ҳакәымкәан, атәым милаҭқәагьы, ани аматериал ҵысны иануоулакгьы, уагәыланахалоит, ирацәаӡаны, акәша-мыкәша, Қьалашьбеи икәша-мыкәша иҟалаз ахҭысқәа зегьы абас иааины улақәа ихпапланы ианыҟалалакгьы, акгьы уаԥсаӡамзаргьы, угәаҳәа икәынаҭоит, мчык уланаҵоит. Аҿартә театр анапхгара ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа ртәы Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит. Убас иаарласны аспектакльқәа рықәыргыларазы Урыстәылаҟа ишнаԥхьо атәы рҳәеит. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит атеатр аусзуҩцәа аҳәынҭқарра аганахьала ари азҵаараҿы ацхыраара шроуа.